Tikulandireni mu programu ya Ndale Mbuyomo pano pa Kanema wa Mzati komanso kwa inu amene mukumvera Mzati Radio. Takuthokozani kwambiri kuti mwapanga chisankho choonera komanso kumvera programu iyi pano pa Mzati. Musaiwale kuti cholinga cha programu kungokutengerani mbuyo kunkhani ya ndale muno Malawi. Tidzidziwako kuti zidatani zidakhala bwanji kapena zikuti zifika pamene zinafikako zidatani kuti zifike pamene. Ine dzina langa ndi Fungai Chiwaya. Ndimakhala ndi mzanga pano nthawi zina Evans Matola. Koma nene kuti mkonzi wamkulu wa programu imeneyi ndi Joe Somera. Lero mu programu yathu ya Ndale Mbuyomo tikufuna timvetsetse bwino lomwe kuti programu yathu ya Sabata yatha munakambidwa nkhani yanena kuti Bakiri Muluzi ndi amene adamubweretsa Bingu wa Mutharika ku chipani cha UDF. Koma mukudziwa kuti palinso zina zimene nzodziwika ndi kale koma inunso mukudzidziwa zimene zinkachitika pansipa asanaonekere Bingu ku chipani cha UDF. Ngati simukudziwa mudziwa lero. Tathokoza kwambiri ndikupempheni kuti ngati nkumvera mukhale pamenepo musachoke. Ngati nkuoneranso inu mukhalenso pamenepo kuti tione kuti panga bwanji. Tiyeni mulendo tikulandireni mtsogolera. Zikomo kwambiri. Apatseni moni omvera komanso amene akuonera programu yathu ya Ndale Mbuyomo. Ndipereke moni kwa onse amene mukuonera ngakhale kumvera programu imeneyi. Ine ndi Clement Nakumwa. Ndimakhala ku Mulanje. Kwatiye Chikumbu mudzi mwana miji. Ndakuthokozani kwambiri. Tifuna timudziwe Bingu wa Mutharika. Mukafukufuku wathu tapeza kuti iniyo ndi Bingu. Pang'ono mukanakhala munthu ndi msuweni kapena munthu ndi chimwene kapena mwina wakumbumba kwa Bingu Mutharika. Mudakumana nawo bwanji? Ine maremu Bingu wa Mutharika mbiri yawo ndinalamba kipandiri ku Secondary School 1994. So ndita siya school ndikuyamba ntchito pamene anadzabwera ndi chipani cha United Party. Nthawi imene tinaziwana ndi maremu Bingu wa Mutharika. Mamudziwa m'mabuku kena kamuta maliza sukulu mudakamba ntchito kena ka Bingu anazabwera ndi chipani. Okay. Kuti ayambe chipani maremu Bingu wa Mutharika anafuna dziko lino litalemera kwambiri. Ndi amene analemba manifesto yambirira ya chipani cha UDF. Okay. Zimenezi ananduza ini wakewo. So mkamata anakuza na ini yakewo. Mudakumana nao face to face. Fungai Bingu wafika ukomo kwa mayanga. Ndefuso langa lino kumane ndi Bingu face to face. Kuti kala pananenso ndikhala tizikambirana maso ndi maso. Mudakumana kuti famene mafotokoza muchi mangoti mamuphunzira m'mabuku kenaka anabwera ndi chipani. Ndi apa mukuti kumano anafika pakhomo. Tifuna tisatire pamene popo kuti mufike mwakumana naye tsopano kuti Bingu uyo ali apoyo inunso muli apo. Mudakumana kuti atayambisa chipani cha United Party. Ine ndina anthu anandichitaso force. Kuti uyimirire chipani chimene. Nthawi munali muli kuti? Nthawi imene ndili ku Bali, Mulanje Bali. Okay. Kwatu muli na Bali. Adakupeza ni ndani? Kumene kwana ndipeza ndi anthu a chipani cha United Party. Kanaka ngati chipani kakang'ono kanalibe anthu ndipo panali anthu ene amangomva mbiri kuti kuli wina acha kuti Bingu wa Mutharika kulophunzira bwino angati kuyendesa dziko lino komanso mapulani amapanga iye maiko akunja kuwalemeretsa maiko ambirimbiri. So ndali mmodzi otengeka nawo iwonso anzanga wanali otengeka nawo ndi anandisankha ine kuti utiyimirire. Muli kubale komweko? Ndi munakumana ndi anthu kubale komweko. Ndi adakhangata akukopani mtima. Andikopa mtima. Ndi mudavomera. Kujoina chipani. Apa patu Bingu simunakumane naye. Sinakumane naye. Chabwino. Ndi kunapangisa sonkhano kuti tinaenda tu Bingu timuone. Ndi sonkhano wake uyamba unali pa school pachinya. Pamene nasaonekera ni poyera. Ndikugwira na chanza ndi maremu Bingu wa Mutharika pasanja sopa. Kamene kanali koyambirira inuwe ukumana ndi Bingu maso ndi maso. Maso ndi maso. Munagwira na pansonkhano. Pansonkhano. Tukutsatirani.
kuchoka kwa pamenepo sindale zayambika ndiye misonkhano ine kamachitika timakumana ati ndisonkhano kumatambi tikakumana ndiye mwa shadow MP onse United Party amene nali wachichepere nali ndiye nimakanga tisovuta kwambiri nimamvutisa nkulu kwambiri bwana tabwerani bwana tipange chochi bwana materials bwanji ndiye anandiziwa kwambiri mpaka nakonza dongo toti ndibwera kubale kumweko nditinakumana kusika wanjala siku limenelo tinaenda mpaka na kwa Mbizi mpaka na kwa Chinyama mpaka na kwathu ndikuzaenda mpaka na kwa Dzenje pana Ntombozi nkuzasiyana kuna Misasi iyo nkumapita siku limenelo mwakhangati kulino mwakhala ni nthawi yambiri ndipo tinakambirana zambiri ananduza zinthu zambiri leti bingwa Mutharika moti ine ndimadandaula pano ndikamamva ziko lili ngochuluka za corruption ngati mukukumbukira bingwa ali pampando za corruption sizinachuluke za zifwambazi zinachepa teremu yosiza akanamaliza bingu akanakota anamaliza ndi moyo za corruption zitachepa kwambiri kumene kutifika koma tibwerereka mbuyo pang'ono mwadziwanano ndi bingu mwakumana siku limene lomwayenda tsiku lonse ndimo mudziwa kuti bingu ndi uyo zimene akufuna ndi izi mudakhalapo ndi nthawi yoti mmatha kuona masomphenya ake kuti mkuluyu chimene amafuna kwambiri ndi atakumasukira ndipo nthawi imene amapanga za ndale zimenezo ate ndi chikhulupiriro kuti angawine ku chipani cha United Party pungayi bingu mchipani cha United Party sanali ndikhulupirira wina amadzoti sawina chimene chinachitika chinachoti amanena kuti iwo ali secretary general andali ya ku Malawi atadziwa secretary general wa Komesa anazaziwa kuti bingu sinazayimirira ku Malawi ndipo atha kutatenga dziko anasemera ziwembu kuti wajiandalama kukomesa ali kukomesa kuja ndiye anakangata amutha pasogolo lake ndiye mongaso munthu ophunzira anatoti ine mbiri yanga kuti sachipe ndiyambise chipani ndiye anambisa chipani cha United Party koma ine anandiudza ndipo ndimakumbukira panali pa Dzenje tikuti mawa akuseka nkucha kuseka kampeni fama picture ndi wina 1999 amati kwa wanaimira kwa mati Chome wa UDF amati ndikathana naye Chome mawa ndikuti koma bwana simumuthaya chifukwa mezili panopo inu mugata tina kuti letu nototi stingawine koma nakuma ndifuna ndikusimikizira ine tunditalamula zikuno mchipani cha UDF azizo akanena kanduza ine nthawi imeneyo ndipo ndimakumbukira akuli anali division ya relationship yanji so atangoti watengera ngati presidential candidate ine sindina tabwe nazo chifukwa chimene chinayamba iwo anayamba kuchita dissolve chipanicho tikena utapata ndi minister amene anakhatwa deputy governor wa Reserve Bank timalumikizana nthawi imeneyo malembirana makalataso mafoni pafupi kenako amandata iwe nakhumba ndifuata ambise mlako alomwe za mlako alomwe anaziyamba kalikali zimene nani draft yendo siziko bingu sana ngo zizimuka kuti ndifanteke ziko la Malawi hayi so pamene amapezeka kuti kumene kuja mutsankha kukhala Minister of Economic Development and Planning kumuchosa Reserve Bank kena ku presidential candidate kodi andale amadziwa kuti ngakhale ndikupita kuchisankho sindiwina amadziwa amangufuna iwo acha atengeka mbiri achuke kapena ma donation anthu achite donate alandire ndi chithandizo azipanga ma program andale pa Malawi kuti ukanga ndi business so bingu sanali magazo business hayi anali kuti dziko litukule now binguja mwamudziwa nde mukumuona akunka akupita nde anakuzani kuti tsiku naka ngathe kuzakhala presidential candidate kapena kuti azalamulira dzikoli kudzera ku chipani cha UDF inu zina kudabwitsa ine ndinakhala kumafufuza kuti pamene anandoti manifesto ena ilemba koma anthu anandiukira ena usindachula sindachula yayi amene anambisa ziwembu kuti bingu achoside kukomesa ndiye muluzi ndi bingu anali yakumacheza kwambiri ndiye kuti mgwizano uchitika kwambiri mukukumbukira kunabwera chipani chinenge cha NDA cha Brown chimene chija anampanikiza kwambiri muluzi wabandalama mapolija wabandalama zimezi zimaoneka kuti ndamaraboma dizi napita so muluzi anena kuonana ndi bingu ndikukambirana mission imene itese bwanji ndengati mukukumbukira amuluzi anagula ma office ya Ronald Palima
ndipo anapo nkhala maofesi a Irovo. Yes. Nthawi imene anasamusa maofesi ku Damea House kacha pamene pacha kubwezera bill imene alipo. Zimenezo opanga bingo. Pamene na munthu utakhala kuti iweyo economic engineer kwa presidential candidate. Muti anthu meeting katutumuka kuti bingo atengedwa ndi Abakiri inu munali mukudziwa? Timadziwa kuti chikuchitika pa nchakuti akulu wakupanikizidwa afuna mangisane ni Brown ngale zavuta. Yakula janena kuyangana kuti ndimangiridwa pati. Ndipo nthawi ngati mukukumbukira panali nyumba ine inakuda kuchitakale kuya Brown pinga njira. Kunanzo chitika zambiri nthawi imene chayo. Koma ano nkulu yataitanidwa Fred Jumbe ndana tikagulukawo ka ma economist. Uya napeka yamuza ndaule meti chitakava. Mama pereka renti ukuti tipereka ku office kwanu kuchibwerera. Mpaka nkhani netera pa inatha basi kuti ndipo amachallenge kuti ndibe mlandu wose mboma makoli uja Brown akunamizira. Ndi economic engineer amene wakonza zinthu. Chabwino ndi mwina popita patsogolo tikuona no bingo mmene mwafotokozeramo wabwera ngati United Party UDF akumutenga kukhala presidential candidate. Anadziwa kuti UDF kukomena ngati nako amadziwa chifukwa unali mkwitizana wanthu amene amayamba anthu chandale ndi anthu simunga wambesesa amata kulumikizana ndikusempana pachina koma kulumikizanabe sindali singati anthu kangana na minda atwija iniyo kunjaku mutakumwana ngati anadana koma kumakambirana ngakhale sotumizana ndrama kutumizana ndrama nkumathandizana kuvutika tinali ndi sonkhano ku polytechnic anandiuza bingo kuti usamwe mowa gali mutumeli kunyamulali uonesese kuti iweyo usamwe moya ukafike kumulanje kuno bwino ndipo ndinaenda ngozi nakachitika pachitakala ndinawo kuti bwerera kwa tishe kumbonga mlanji mission kuti aminalo tikambe kuboda tikamsiye wina tichibwerera koma namuza kuti hayi timire pati pamene paine ndibwerere kayo tikasiya ina uko anali atanijendeta kale pamene adakuzani kuti pene mukupatsidwa gali moto imaka kusiyani ku nyumba koma usamwe moyo unesesa lochitika ndali ndichachabe mmene munali ndani ngale mutomo munankhala driver amene ametsa gali moto yo ndi anthu amene timafuna ngati kukhala ma candidates basi koma zitakuchitika kuchokera kwina kuti ena ake akusatira zinthuzi moti kukhala president shadow member of parliament wachipani chaching'ono chimene chikungobwera is risky ndi chinthu chopsa kwambiri chifukwa china chitachitika iwebe umakauti basi zakuvuta kuti unazona naye kuti umapanga chani boma limakusata sisi yanganaso tuwachepa indale sisi tuwachepa zimakusata basi so chinali ngati chipani chaching'ono koma cha munthu wanzeru kwambiri chimene akuluakulu andale kumuopa ndiye mwana wina alipompo ena anena kumasatira zimenezi. Kubwera kwa bingo kupita ku UDF ali asada kondwera mu UDF muta kuona kuti parachitika zinthu zazikulu bingo kunali inauguration ku Mozambique nge bingo atakhala president anapita kumene kucha anabwerera siku lomwe chombweza siku lomwe kuti kuno kutambika mavuto kuti anthu a UDF sakumfuna bingo atangobwera kuno bingo anayambisa chipani cha Democratic TPP zimene zinapangisa so mkwiyo kwa mapoliticians a UDF tisanafike kuyambisa chipani kuti ndoti kambe za DPP fata DPP tizikamba okay chifukwa apapa tikuyang'anani kuti no kodi bingo yekuti anthu azimudziwa chikuchitika njani fati kati tulo wano nkati mweni nkuona kuti ulamuliro wake unali wotani koma pakadali pano tikufukula kuti anayamba bwanji nthawi imene ine mudakhala ndi bingo akamakamba nkhani zokhuza tsogolo la dziko la Malawi amati amafunitsisa chani bingo amatu munthu chakumalira kwaje kumandipweteka kwambiri kumandipweteka amanena kuti wathandiza maiko chimene amachita bingo pothandiza maiko kuti atukuke amayang'ana ma natural resources ali ziko kulichani zimezi cha atamene ali ku United Nations amapanga zimene kali kwa World Bank amapanga zimene
ndeno akaunikira amatha kuona kuti zikweti kuti litukuke apange ichi apange ichi apange ichi ziyathekera okay ndifukwa chache ku Malawi kuno anazoona kuti azungu amabwera ndi shire tino kandi port inland port katundu atachikala utani osika mtengo mukuona zimenezo ndifukwa mazoti Malawi kuno is a landlocked country tena ukandi matanki ya mafuta tikale ndi zisime za artificial tipange zisime zimene ma president na munalibe nzeru zawo atipange nkokweza bwino tizisunga chimanga chochuluka atipange anali ndi ndongoso lake limene analiona kuti atha kupanga zinthu zoti Malawi itukuke musavuta ndi Bingu anagwira ntchito so mbali ina ngati Dr. Banda yonena kuti yekha anali ngati amupauka kuti akuchita control china chilichonse kwa dziko lathu lifungayi ngati likwenda mosakhala bwino lifoti mwina asugulena saganiza bwino ina ndi anzeru ina opanda nzeru so akakhala opanda nzeru kuti achite ateteze zinthu zikuvuta mbali imeneyo ikufuna munthu anzeru aganize bwino so Bingu anali munthu oti amafuna dziko litukuke magesi afike pali ponse misewu ifike pali ponse ma airport apezeke kuti ukakhala pachola mafuna patakhala airport kumango cha mafuna patakhala airport anani madera mbiri amene achola iye kuti ndipanga zimene zinsana mwalira so zimavuta pati so pano kuti zivute chinali chona kuti Bingu atakhala president pansi pa chipanja pa UDF pakhala kukonzedwa ziwembu kuti Bingu aphedwe kawina munamva kuti makisana za tima kulalo hotelo inali chiwembo chimene chicho okay tawina kunali meeting kusanjika munamva kuti amangidwa ena kuti amafuna ngati tinoti khandi chani pamenepo kuti amaukira ndithu treason anasikula muna Bingu authesa mezia mazinaje mutoti aphedwe chifukwa cha mmene akukwirira ntchito mu UDF amasangalala okay now chifukwa kuti Bingu anayang'ana kuti anthu sakundifuna ulamula choyamba anakonda kwambiri kumuzi anasamalira anthu akumuzi ndi ku university chifukwa chacho kumabwera zinthu zambiri sizimamusheka kwenikweni chifukwa kuti anandi support ya kumuzi unaona chakudya chikupezeka ngongole akulandira ana ku university akuphunzira bwinobwino kunali kovuta kuti anthu akamugwese Bingu iniyo mmene timayamba program imanena kuti Bingu mmalumikizana naye kwambiri malembera makata nthawi zina maimbira na foni ndi zina zoterozo atasankhidwa kukhala asanasankhidwe kukhala president atapita ku UDF nkumapanga campaign ya president wa ku UDF asanasankhidwe kukhala president mmalumikizana asanakhale president timalumikizana nditha kukupasani chisanzo kuti atabwera ku Mulanje CCP school anatabwera ndi Abakiri Muluzi nalankhula nawo napasana nawo moni fana amba kufika ndiwo a president asanafika nalankhula nawo napasana moni anandipasa maloti khalani uku tameja atenga 60,000 Abakiri andipasa kuti mukagawane ndi anzanu ma 50 kwa chama amene achama tinakaipereka anayona tinagawana ndithu so Abakiri Muluzi anagwira ntchito yayikulu kuti Bingu aziwike pa Malawi chifukwa samaloti Bingu anali anzeru kwambiri koma zolankhula samakwanisa so Bakiri anali oshashalika ndi pakamwa kwambiri wanthabwala so analozololeka pagulu ndi amalola kuti alankhule nthawi yayitali Bingu maminiso chepo ndamene malumikizana timacheza atasankhidwa kukhala president mmalumikizana timalumikizana pa phone so pano koma nkhani inali yoti kuti tikambirane pamaso nalineza twina timamuti mpaso athamena ali bodyguard wawo anamutengera kuchilinga uko sinapite ulendo umenewo koma kupitenga za boarding za ukadi wakewo ine kumene kusinapite komano mmazi wa mpando wa president timafuna ma appointments ndiye ine naloti ndikambirana ndi DC nthawi imeneyo mafuna ndikamende abwana wa madziwa aso kuti mwana ayi ndi wanga so amauta tikambirana nthawi yakuti nthawi imene kakwana ndikayamba phone kuti ali pa emergency meeting ndi nangotopa nazo ndikusiya ndi munasiya kulumikizana nawo atangokhala president zimakupweteka to be honest zimandipweteka ndipo ndimafuna ngakhale ndaona ndi Professor Peter Mutharika chifukwa nthawi imeneyo ndinapanga business yayikulu kwambiri muti
neni ndama zochuluka kanze mwana utali bendevu kanyamata kukutekera sukulu ndama zopangira kampeni angatenge kuti sana ndithandize ngakhale wantamba mwana wapangira lutawo kati dwatu timpa sija kuti kapena kampeni materials ayi tamine bingo amangu tutanokutsatisa chifana mpanaso salusi zinapangire bwino komanso amangu tusati mapepa za degree ndiye chimaoneka zopanda ntchito anthu anabyanza ntchito koma pomuza munthu kuti munthu iyi angati kuthandiza dziko chimene chinangomanga mmoyo mwanga basi nimbeona kuti president amene angalamule dziko lino libingwa Mutharika chabwino ndiye mwina poti tamona tsopano wasanduka nokha president wa dziko atayamba kulamulira ino tsopano mukhangati uno mwatayana naye simukumukhaliranso pafupi koma mwina asanakhale president ndi zinthu zitizo zimene munkaona kuti izitu Bingu ankandiuza kuti afuna atachita izi kuti dziko litukuke izo wakwaniritsa isanakwaniritse ndiziti chiyamba anandoti akatenga boma njala sizapezeka sungatumira ntho ya IDF nthawi IDF amapereka fertilizer olemera 5 kg amati starter pack cabinet iye anana kuti ine ndipanga kuti fertilizer tilimkula mutsika 50 kg yomwe koma tizigula mutsika ndipo nthawi imene anthu amagula 500 kwacha thumba la fertilizer chimene anachikwaniritsa china chimene anakwaniritsa nchiona kuti akufuna apange programu ya mulako wa alomwe fantundu wa alomwe unaoneka kuti ulibe mfumu ndi osadziwika ngomwazika zimene zamakuzirani kuti za mulako wa alomwe anandiuza ndili kumlanje mission tamene zaimba phone nani 2002 imene amanza program imene pamene zinazo amandiuza tili nkalipo so za mulako wa alomwezi ankati amafuna chani mulako wa alomwe amafuna mtundu wa Chiromwe ukhale kuti uchibe identify padziko mukayangana history ya Chiromwe alomwe mmaona kuti ndathosa konda zokangana ndi mitundu ina imathamangisa mwazika tifamuka kuti mafumu a Chiromwe kulibe kwambiri ndio chepa kwambiri so anali ngati mtundu umene ulibe leadership yokhazikika ngati achewa so Bingu chimene amafuna atakhala choncho alomweso akhale ndi leadership kacha yawo isamwazike iziziwika kuti aloma amakonda amakonda monga isi mwe zimene zari kuzani ananduza live kapafoni ndi zinthu zina zimene ankakuzani Malemu Bingu Mutharika zimene lero lomba zoti izi zinde zinatheka choyambira ni mulako alomwe ya njala chachitatu ndi port imene nayo koma china chimene amafuna cha number 4 imene chinatheke ndi ma airports ma airport sanatheke koma anali kuti afuna airport kunsanje kumangochi ndi kutyolo komanso anafuna upanga ma university komanso ngakhale ma university anaonena kuti ana aziphunzira ngakhale kupanga zida za makono za nkhondo Bingu plan imene anali nayo moti kukula ndata ichi chimalinga kwambiri china chimenecho kuti kupezeka Malawi azisima ukapa nkhani ya chitetezo koma sizinatheke chifana namwalira mwachanga komanso china chimene amafuna kuti Bingu akamachoka pa mpando chinyengo chitheretu pa Malawi zikanatheka adali ndi plan yanji ana ndi plan yabwino kwambiri fungai lero ndisaifotokoze koma mpata ukazapezeka ndizaifotokoza ndipo imene program imene musazaiseke tikazafotokoza azanyasidwa anthu okuba koma amene ali kuti they got sound mind azazwa kuti chichofunika chifukwa njabwino koma pakufotokozera niko nkhani yonse imakhala ndi chidule ankati azatani mwa chidule kuti Katangala athe mwina makamba tisanabwere pano kuti ngakhala Professor Arthur Peter Mutharika angathe kuchigwirisa ntchito chimene ndipo zolondo kuti chitakutheka ankafuna zotani Bingu Mutharika kuti ndichitambasule bwino mwina nkutheka so tithakumwalira koma muzasala nazo kumwalira sikumatenga tawi chimene china Malawi muno makamba za malamulo maamu aboma tilinawo atatu tinena ukhale maamu 5 potengera dziko lathu litu amu imene ili achosedwa maamu amene achosedwa ndi yoteteza timati control arm imene kamuza maigwira yeka ndifaje amapanga za detention izicha ndifama ngoti munthu akangoba kamange ndi anthu amopa kuba chifukwa takatani akamange amu imeneyi inena kuima ngati makhala judiciary kuti iziyangana za political affairs komanso mene chima chikwende ndikuti inuyo ngati mwa bandalama kapena akukukayikirani ku bandalama iwo wazikhala mphamvu yochita impeachment nthawi yomwe imani kai tikufufuzeni
zimene zijakamuzo amapanga ika Ndipo bingu samabwera amapanga ika ndipo mukana tula mundu wakamuzu ndi wa bingu umagwirizana moti ndifuna ndinelo ana but corruption ite singa ndipo singatha mpaka na chipene chichitika. Okay. Ndiye kubwera kwa Bakiri atachiziwa kuti chikufunika fana Bakiri ndi bingu amachiwana anabwesa yeo ja ombudsman kubweresa anti-corruption bureau kubweresa office of the auditor general zinthu zitatu nthawi ya Bakiri cholinga akuti corruption azona za chinyengo koma nkhani sina limeneyo nkhani noti imene ikhale system yapo au khangati imene parliament executive ija kapena judiciary ikhale nditu yoti iyoyo ziyang'anira ngakhale osapa kuti president koma ifati chama lamulo athu anapereka mphamvu kwa president kwambiri kusanga mfufuzi sangafufuze nduna ali pa mpando ifaje chinyengo chikuchuka motelero ndikunena pano boma litangupanga malamulo kuti hand control arm ndikulemba ntchito maudita dziko lonse ndikusankha akale kumeneko okakau asankhane kuti iwe ndi president iwe secretary is ndiye ndikukhazikitsa malamulo pansi pa parliament kuti apasire mphamvu amenewa yoyang'ana za chinyengo mmene chuma chikuyendera za ndale zikuyenda bwanji dziko linolisita funa aziopa president akamapita zipita ngati civil servant samapita ngati mulungu kuti chikutivuta nchona kuti tikupembeza ndi bingu zimene zwadaziziwa anaziziwa ndipo akanazipanga mapeto a term yake mazodaka anthu atakuwafusa zodakanika bwanji term yambira kunali mavuto sakufunika aphedwe zosiyana apakechonchi mukukumbukira anu mafuna kumombera kusanjika anachosa cabinet yonse kuitesa zimene zimampanga kuti munthu yolamugirira ntchito mosakhala bwino now zitabwera 65 ndikumulephera kumuchosa pampando pobwera chisankho chenali landslide victory nthawi chasona ndi mpata anali maipi ambiri ndimene akanatha kupanga kuma mwasoka satana namuchosa mwachidule iniyo ulamuliro wa bingu ndi moyo wake mungofotokoze bwana. Ineyo bingu ni mamuno tanali munthu wabwino kwambiri ngakhale kuti amapana kwambiri chuma kuti chimapita kuboma kuti boma likhale ni ndalama zochuluka kuti kwanisa kuchita support anthu ake so ma business ambiri ananga kuti akusikaso kutengera kuchita compare ni nthawi ya Bakiri Muluzi pamene akhanga kuti anthu ama business pena pache sizimayenda bwino komano moyo wake ndi mene iya amaendesa ziko lino akana kuti analipo ziko lino likanakhalira patali kwa lero timalizire pamenepa nkhani yokhuza Professor Bingu wa Mutharika tamuchotsa ku chipani cha UDF taenda naye mmene wavutikira kuti mpaka akhazikitse chipani cha Democratic Progressive akuti kudali mpungwepungwe kuti akuluakulu ena ku chipani cha UDF samakondwa naye pang'onong'ono amafuna kumupha pang'onong'ono amamukonzera chiwembu pang'onong'ono amatere ndi metamba chonchimu ndikuti tiyamba kufufuza bwino lomwe kuti zifukwa zina ndi ziti zimene anthu samamukondera Bingu wa Mutharika timamva kuti ana makamaka pa 20 July padachitika ndithu zipolowe ndipo anthu pafupifupi 20 adaphedwa kuzonesero kunzuzu zimenezi tikhale tikubweretserani pano komanso paja adayankhula mawu onena kuti ngati mukudandaula za kusowa kwa mafuta pitani pa msewu tione ngati galimoto sika kugundani pamenepo zinthu zimenezi tikhale tikubweretserani program ya Ndale Mbuyo tinali ndi dzina licha mundandani pashi Clement Nankhumwa tathokoza ndithu bwana Clement Nankhumwa ife tikuthokozeni kuti munali pamenepo komanso thokozeni amene mukuonera komanso amene mumamvera program ya Ndale Mbuyo tinali ndi Joe Somera komanso Merina Pearson omwe anatiperekeza kuno m'malo mwa ine mwini komanso Evans Matola tikufunireni tsiku lopambana zikomo kwambiri.